Nekenyu ajo itorrono. Aitashe ake tesipata ekenyu ometadoi enkolong. Naa ina eyieu enakop. Ore enkolong nabo eputitoi olarikoni lele osho olaiguanani apa oji Kuntai tenda kop apa omanya Narok osero le Sankale naa nena oshi eiba kulikae lemeeta eng'eno teneimaki loishoo Enkai eng'eno neriki irmoruak aare oyarata oltasat apa oji Ole Gilisho aiguanani pee epuoi aing'oru enaikoni emputoto olaiguanani lolosho lormaasai. Ore ele tasat amu ishoo apa Enkai eng'eno oji Ole Gilisho nejo eyau kulo moruak niyau iropiyiani. Nishori iropiyiani likae kirikoi apa lemeyioloi enkarna amu ore ake peeku misiligayu nikimin enkarna. Ore taisere naa ekiata nkarn naapiki iyiook toombukui naadamunyieki iyiook netii lemeitokini aadamu. Naa ina peeyieu nees pooking'ae esiai aitobiraki. Ore ake piishori ele moruo iropiyiani nejokini tanang'aki oseyiai. Ore amu enyor enkoshoke nenyor iropiyiani neigilie enkong'u katitin are peetumoki atanang'ai. Ore piishori oloji Kuntai nitu eng'as abolu aing'or nenang'aki amu etiakaki ekitanang'aki. Nejo Ole Gilisho elo olaiguanani osipa amu memiri olosho iropiyiani nememiri enkoshoke. Nejia etiu otene. Ore iltung'anak laa keye aiguan toonkutot peerinyu enduata enye. Neye ajoki ena naikash peepal enkae. Oltung'ani oriny likae moruo enduata enye aibooki enkop. Era oltung'ani oisiligayu tentaisere tolosho. Neeku ore amu magira nanu arrep koon amu eidipa Enkai enkiguana tekeper neyiolo ajo ng'ae eoku olarikoni le Narok West. Etudumua Enkai irmoruak meidapasha nkurai. Kelo ake ai moruo nipirare olchani lenye eneba. Tenaa duo keluai impirare tenkata ino. Etii ololoigero ende, etii olenkoitoi ende, leldo le Kirokoro otii ende, leldo le Tong'oyo otii ende, netii likae payian oing'ua idialo Ormotiook oji Sote tende. Pooki ng'ae neishoo Enkai olchani oipirare. Iyie odol tenaa iturrur olchani tenaa iro Nkai. Amaa enoshi enegila najo kitamanaa kulikae, kai taata epik? Ntae dii agira aikilikuan. Kai epik lelo moruak lenegilat enegilat? Pooki ng'ae nelo aipirare olchani turrur oisho Enkai. Tenimikinkar olchani lino metaa keimu imbaa naang'oruni, irisha imbaa. Naa tenaa ekinchoo Enkai olchani turrur, nilo aaku ole bahati tenkai. Kake ashe tenkai naishoo olosho lormaasai maitoria toonkolong'i natoriko nitu amir naagira alo aitorik enakop. Kayieu najoki intae ore ena murua orkerra tenaisho Enkai maimo naa kalotu aisingatia esiai enkare enkure. Aing'uraa tenaa kaishu enkure tene o enkare naok iltung'anak. Ore tenkaraki ena siai e sukuul naa kayieu najoki intae naa kajo tene dama amu ketii inkishu ime olori metiu enaa oloshi latii le MCA kalotu ashet ompaka nebaya nkilasini isiet. Naa amaa tenaas oolarin imiet amu makwatu tenanaki elukunya ilarin 10 arik intae eitu alo aing'oru olorika le gavana. Ore kulo arin